Чӑваш патшалӑх ҫул-йӗр инспекцийӗ телейлӗ ачалӑх ҫулталӑкӗнче пулас аннесем валли профилактика ӗҫ-пуҫӗ пуҫарнӑ. Вӗсенчен пӗрне Президент перинаталь центрӗнче ирттерчӗҫ. Инспекторсене ҫакӑн пек тӗлпулу йӗркелеме мӗн хистени пирки Оксана Верликова сюжетӗнче. Тӗлпулӑвӑн тӗллевӗ – ашшӗ-амӑшне пепкене машинӑра илсе ҫӳренӗ чухне автокреслӑпа усӑ курмалли пирки аса илтересси. Ҫул-йӗр патшалӑх инспекцийӗнче ӗҫлекенсем ҫакна пӑхӑнмасан мӗнле хӑрушлӑх сиксе тухма пултарнине, автомобильте ачана мӗнле тӗрӗс вырнаҫтармалли пирки кӑтартса, ӑнлантарса пачӗҫ. Пуласлӑхра вӗсем кун пек уроксене перинаталь центрӗнче ҫеҫ мар, хӗрарӑмсен консультацийӗсенче те ирттерме палӑртаҫҫӗ. Малтан Шупашкарта, кайран вара республикӑри ытти хуласемпе районсенче те. Пилӗк ҫула яхӑн пӑхсассӑн ӗнтӗ пирӗн 20 ача ҫул ҫинче вилнисем те питӗ нумай. Ҫак пирӗн ҫамрӑк ачасене ҫуралнӑ чухне, турттарнӑ чухне пирӗн ремень безопасностипе тата детский удерживающий устройствӑпа пользоваться тумаҫҫӗ. Пӗлтӗр ӗнтӗ ҫак январь уйӑхӗнче питӗ пысӑк инкек пулса иртрӗ. Ҫамрӑк семья федеральнӑй трасса ҫинче водитель питӗ хытӑ хӑваланипе икӗ уйӑхлӑхи пӗчӗк ача тата хӑйӗн ашшӗ-амӑшӗсем те пирӗн ҫул ҫинче ҫак инкек пулса иртни пур. Ҫавӑнпа та эпир ҫак мероприятисенче яланах сыхласа хӑварасшӑн ҫак ачасене мероприятисем ирттеретпӗр. Профилактика калаҫӑвӗпе пулас амӑшӗсем кӑмӑллӑ юлчӗҫ. Ҫакӑн пек тӗлпулусем усӑллӑ пулнине палӑртрӗҫ. Евгения Груданова пуш уйӑхӗнче иккӗмӗш пепкине ҫуратма хатӗрленет. Ҫемьере автокресло туяннӑ та ӗнтӗ. Хӑрушсӑрлӑх тӗп вырӑнта, тет хӗрарӑм. Юлашки вӑхӑтра ачасемпе ҫыхӑннӑ аварисен шучӗ ӳссе пырать. Ҫавӑнпа ҫакна чакарас тӗллевпе тин ҫуралнӑ ачана сыхласа хӑварас тесе роддомран илсе тухнӑ чухнех автокреслӑпа усӑ курмалла. Кун пирки эпир пулас амӑшӗсемпе лекцисем, мастер-классем, тӗлпулусем ирттерсе каласа паратпӑр. Автокресло ачан пурнӑҫне ҫул ҫинче сыхласа хӑваракан япала. Унпа усӑ курма ашшӗ-амӑшӗн нихӑҫан та манмалла мар. Ачасем кашнин пурнӑҫӗнчи чи пысӑк хаклӑх. Ҫавӑнпа та хӑрушсӑрлӑх йӗркине ҫирӗп пӑхӑнмалла. Ачасене автокреслӑсӑр тата ятарлӑ пиҫиххипе ҫыхмасӑр илсе ҫӳренишӗн вара водителе 3000 тенкӗ таран штраф кӗтет. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Оксана Верликова, Игорь Ульянов.